Эссе, зӕгъгӕ, ахӕм сӕрмагондимӕ равдыст байгом Хетӕгкаты Къостайы хӕдзар-музейы Дзӕуджыхъӕуы. Сӕ куыстытӕ равӕрдтой цӕгатирыстойнаг нывгӕнджытӕ Хъесаты Марат ӕмӕ Гаситы Владислав. Бацӕттӕ кодтой 40 нывӕй фылдӕр сты алыхуызон. Хъесаты Марат бацӕттӕ кодта «Ци дети», зӕгъгӕ, нывты къорд. Гаситы Владислав та равдыста дзуары алыхуызон нывтӕ. Культурон мадзалмӕ саккаг кодтой республикӕйы нывгӕнджытӕ, цӕдисы минӕвӕрттӕ, студенттӕ ӕмӕ сын сӕ курдиӕттӕн аргъ чи кӕны, уыдон. Ахӕм иумӕйаг равдыст сарӕзтой фыццаг хатт. Экспозици фенӕн уыдзӕн ног азы январьмӕ. Афтид ныфс саразын, уый зын у ӕмӕ ма йӕ хъуамӕ адӕмӕн дӕр равдиса. Ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы цы вӕййы, йӕ ацы нывты равдыст эссе дӕр уырыссагау афтӕ хуыйны ӕмӕ цыбыр дзуӕпптӕ, цыбыр ныхӕстӕ, ахӕм ӕмбисонтӕ нӕ уыцы хъуыддаджы мидӕг. Нӕ куыстытӕ куы саразӕм, уӕд ӕй куы йӕ фӕаразӕм, уӕд ууыл фӕхъуыды кӕнӕм ӕмӕ йӕ чи йӕм кӕса, адӕмӕн ӕй нӕ фӕкӕнӕм, ӕмӕ адӕм адӕмӕй хъуамӕ бамбарой. Ӕмӕ цӕуыл хъуыды кодтай, цы дӕ зӕрдӕ уыди зӕгъын ацы нывӕй, ёй фыццаджыдӕр хъуамӕ бахӕссай адӕммӕ, цӕмӕй уый бамбарой. Уый куы не рцӕуа уыцы хъуыддаг, уӕд нывгӕнӕг нывгӕнӕгӕн нӕ рауади йӕ куыстмӕ ма афтӕ кӕсы.